טייערע אידן, ס'איז דא א באקאנטע מדרש, א באקאנטע מעשה וואס יעדער קען דאס, ידידינו רבי יונתן שווארץ האט געמאכט א גוטן ניגון אויף דעם איינמאל, פיינע גראמען אויף דעם, יארן צוריק, ס'איז געווען די מעשה מיט די מטרוניתא, ס'איז געווען יענע מטרוניתא, יענע הערנטע, וואס האט געטראפן דעם תנא רבי יוסי בן חלפתא, און זי פרעגט אים, זאג, דער אייבערשטער האט דאך באשאפן די גאנצע וועלט אין זעקס טעג, פיין, באשאפן די וועלט, וואס טוט ער פון דעמאלטס און ווייטער? זאגט רבי יוסי בן חלפתא, הקדוש ברוך הוא יושב ומזווג זיווגים, דער אייבערשטער טוט שידוכים, פון דעמאלטס ביז יעצט טוט דער אייבערשטער שידוכים. דער מטרוניתא הערט אזא מעשה, נעמט זי זיך לאכן, וואס? אזוי לאנג, אזויפיל דארף מען זיצן צו טון שידוכים? ס'איז אזוי פשוט צו טון א שידוך, עס שוין זען. יענע נאכט זי האט געהאט טויזנט עבדים, טויזנט קנעכט און טויזנט דינסטן, און זי האט משדך געווען די טויזנט מיט די טויזנט, אין איין נאכט אדורכגעפירט טויזנט שידוכים! א מחיה! מען דארף נישט האבן קיין גרויסע, קיין גרויסע, מען דארף נישט זיין קיין גרויסע איינשטיין פאר דעם, שטעל צאם טויזנט מיט טויזנט און האסטו האסטו די שידוך. צומארגנס אינדערפרי זענען אלע עבדים געקומען צו לויפן, דעם האט געפעלט א אויג, דעם האט געפעלט א צאן, דעם האט געפעלט א האנט, דעם האט געפעלט א פיס, האט זיך געטון, דער עולם איז פארוואונדערט, ס'זעט אויס ווי מ'קומט צוריק פון עפעס א טעראר אטאקע, אלע זענען צוקראכט, צושטויסן, צומאלן, צוזעצט, צוהאקט, און מ'שרייט צו די מטרוניתא, טו מיר א טובה, נעם מיר ארויס פון דעם קראנקן בעטל, איך וויל נישט זיין דא נאך איין רגע. האט זי דעמאלטס גערופן רבי יוסי בן חלפתא און געזאגט איך בין שוין מודה אז יא, דער רבונו של עולם דארף זיצן און מזווג זיין זיווגים. רבותי, די מעשה איז א מורא'דיגע בא'טעמ'טע מעשה, ס'איז אבער אזוי שווער צו פארשטיין, לאמיך מסביר זיין וואס איז אזוי שווער. קודם כל, איך ווייס נישט לגבי די עולם וואס הערט דעם שיעור, אבער איך געדענק ווען איך האב געהערט דעם ערשטן מאל די מעשה, איך מיין ס'איז שוין געווען אפשר אלס בחור, אפשר אלס יונגל, איך געדענק נישט, געדענק איך אזוי, ס'דא אלעמאל ווען דו הערסט א מעשה, שטעלסטו זיך אליינס פאר וואס גייט זיין די נעקסטע שטיקל פון די מעשה? איך געדענק איך האב מיך דעמאלטס פארגעשטעלט וואס גייט זיין א געוויסע שטיקל, און ניין, ס'איז נישט געפארן אויף דעם ריכטונג. כ'ווייס נישט לגבי ענק, אבער אזוי געדענק איך איז געווען. איך געדענק איך האב געהערט די מעשה, די מטרוניתא פרעגט רבי יוסי בן חלפתא, וואס טוט די הייליגע באשעפער א גאנצן צייט? כ'מיין ער האט באשאפן די וועלט אין זעקס טאג, און פון דעמאלטס ביז יעצט איז שוין אריבער אפאר טויזנט יאר, וואס טוט ער? ענטפערט ער, ער איז מזווג זיווגים, ער טוט שידוכים. אין מיין קאפ איז געלאפן אז זי וועט מסתמא פרעגן, דאס איז דאס? דאס אלץ טוט ער נאר מזווג זיווגים? אזא, וואס איז מיטן פירן די גאנצע וועלט? ס'איז דא א גאנצע וועלט צו פירן. שידוכים איז איינע פון די זאכן וואס מען דארף טון אויף די וועלט, ס'איז איינע פון די פון די נקודות, אבער ס'דא נאך טויזנטער, וואס טויזנטער, מיליאנען ביליאנען זאכן געשענט יעדע רגע אויף די וועלט. דער גייט, דער קומט, דער גליטשט זיך אויס, און דער שטייט אויף, און דער לאכט, און דער וויינט. און דער שטארבט און דער ווערט געבוירן און דער קומט און דער גייט און דער האט בר מצוה און דער האט חתונה דער דער האט פדיון הבן דער האט איך מיין ס'פארט דאך ס'פארט דאך א רעדל ס'איז א וועלט ווייסט מיט א גאנצע וועלט פארט ס'טוט זיך אוועק וואס איז פשט אז נאר דאס טוט ער? דאס האט מיר געבאדערט ווייל זעה איך פון די מטרוניתא'ס קשיא איז פארקערט זי פארשטייט אז דער אייבערשטער האט שוין אלעס געטון זי פארשטייט נישט פארוואס שידוכים דארף ער יא טון, שידוכים דארף מען יא, וואס שידוכים קען מען נישט אליינס ערלעדיגן. דאס איז איין נקודה וואס מען דארף פארשטיין, וואס איז דא געווען, וואס האט דא די מטרוניתא אזוי געבאדערט אז ער טוט שידוכים? מה נפשך, פירט ווייטער די אייבערשטער די וועלט, דארף ער פירן נאך זאכן, איז שוין אלץ מסודר, דארף מען דאך שידוכים אויך. די קשיא איז נישט נאר פארוואס דארף ער ליגן אין שידוכים, די קשיא איז וואס עפעס נאר שידוכים? דאס איז דאס בעצם וואלט געדארפט זיין די קשיא וואס די מטרוניתא פרעגט, און רבותי, לאמיר באמת פארשטיין דא א מעשה, די מטרוניתא שטעלט צאם טויזנט שידוכים, מ'רעדט נישט וועגן פינף שידוכים, טויזנט שידוכים, ווייסט מען טויזנט שידוכים? טויזנט איז א ריזיגע number פון שידוכים, און צומארגנס קומען אלע צוקלאפט, צוביילט, צושמעטערט און צוזעצט, כ'מיין די מטרוניתא דארף זיין א גאונ'טע און נישט קענען צאמשטעלן שידוכים. פון טויזנט שידוכים האסטו נישט קיין צען וואס איז געלונגען? אלע זענען צוביילט! אלע זענען, איך זאג דאך, דאס איז גאונות! זאגסט האסט צאמגעשטעלט פינף שידוכים און אלע פינף האבן געקראכט, קען איך הערן. אבער טויזנט, נישט הונדערט, טויזנט שידוכים! איך מיין די גרעסטע שלימזל וואס שטעלט צאם טויזנט שידוכים, הונדערט דארף כאטש זיין גוט. הונדערט! כאטש הונדערט זאל קלאפן. גארנישט! אלע טויזנט אין דער ערד! ס'איז עפעס א מאדנע מעשה. און אויב איינער וועט זאגן אפשר אין הכי נמי, ס'שטייט אז אלע טויזנט זענען געווארן צובאלט, א גרויס חלק פון זיי, נו, וואלט די מטרוניתא שנעל געקענט נעמען קרעדיט און זאגן הע הע, הער אויס, נישט אלעס איז טויג נישט, פיין, נו, האלב יא, האלב נישט, איז דאך א נארמאלע זאך, אזוי גייט דאך עס, יא, יא. רבותי, מען זעט עפעס אז ניין, מען זעט דא אז די מטרוניתא האט עפעס גאר שטארק איינגעזען אז גארנישט ארבעט נישט, קיין איין שידוך האט זיך נישט אויסגעשטעלט גוט, און אויב אזוי קומט זי צוריק, יא, דער אייבערשטער דארף עס מזווג זיין. וואס גייט דא פאר רבותי? וואס פונקטליך גייט דא פאר? הערטס אויס, דער הייליגער מהר"ל איז מסביר. ס'איז א לענגערע שמועס אין די מהר"ל, אונז ממש נאר ארויסנעמען איין נקודה'לע ווייל אונז וויל מיר דא גיין עפעס אויף למעשה. די מהר"ל זאגט אזוי, דא רעדט מען פון א מטרוניתא וואס האט געגלייבט אינעם הייליגן באשעפער, יא דא רעדט מען נישט פון עפעס א א כופר'טע, זי האט געגלייבט אין הייליגן באשעפער עד כדי כך אז זי קומט און זי זאגט אז זי ווייסט פאר א פאקט אז דער רבונו של עולם האט באשאפן א וועלט אין זעקס טעג און זי וויל וויסן פון דעמאלטס ביז יעצט וואס ער טוט, זי גלייבט אין מציאות הבורא, זי גלייבט אז דער בורא האט באשאפן די וועלט אין זעקס טעג, זי גלייבט דא זייער זייער אסאך. יעצט פרעגט זי א פשוטע שאלה, זי פרעגט וואס טוט דער אייבערשטער פון דעמאלטס ביז יעצט, דאס מיינט אזוי, איז דער מהר"ל מסביר, דער אייבערשטער האט באשאפן א וועלט, און אוודאי אונז ווייסט מען און אונז גלייבן בפרט חסידישע אידן וואס לערנען תורת הבעל שם הקדוש ווייסט מען אז דער רבונו של עולם איז מהווה די וועלט יעדע רגע, דער אייבערשטער איז מחיה די וועלט, אז דער אייבערשטער וועט איין סעקונדע אראפנעמען די השגחה פון די וועלט איז אויס וועלט, אונז ווייסט מען דאס, אבער למעשה האט דער אייבערשטער באשאפן אזא מציאות וואס הייסט טבע, ס'איז נאטירליך, ס'איז נאטירליך, די נאטור איז אז די זון קומט ארויס אינדערפרי, און די נאטור איז אז ווען די זון קומט ארויס ווערט לעכטיג, און די נאטור איז אז ווען די זון שיינט שטארק אויף עפעס וועט דארטן ווערן ווארעם, און די נאטור איז אז ווען די זון וועט אוועק גיין וועט דארטן ווערן קיל, און ס'וועט ווערן טונקל, און די נאטור איז אז אז ס'איז דא טאג מיט נאכט, און די נאטור איז אז א מענטש איז הונגעריג און ווען ער גייט עסן ווערט ער זאט, ס'אלץ פארט אזוי, ס'דא זאכן וואס אוודאי דער רבונו של עולם איז איבער די וועלט און ער איז משגיח די וועלט, אבער ס'איז זיכער אז דער רבונו של עולם האט אריינגעלייגט אזא מציאות ס'הייסט טבע, די נאטור ארבעט אזוי און אזוי. וועגן דעם פרעגט זי פון רבי יוסי בן חלפתא, אויב אלעס פארט שוין מיט א טבע, וואס דארף דער אייבערשטער כביכול מחדש זיין פון דעמאלטס און ווייטער? ער דארף נאך עפעס באשאפן אדער אלץ איז שוין א באשאפענע זאך? פון די בריאה ביז יעצט איז דאך דא עפעס וואס באשאפט זיך? אדער איז נאר דער רבונו של עולם איז משגיח אויף די וועלט? קומט דא רבי יוסי בן חלפתא און ער זאגט דיר זאלסטו וויסן אז ס'איז דא איין זאך וואס דער רבונו של עולם כסדר דארף עס באשאפן, ס'איז א מציאות פון יש מאין, פונקט אזוי ווי ביי בריאת העולם, א סעקונדע פאר די בריאה איז גארנישט געווען, און דער רבונו של עולם האט באשאפן א וועלט, זאלסטו וויסן אז ווען ס'קומט צו די נושא פון שידוכים, שידוכים האט נישט קיין שייכות מיט טבע, שידוכים האט נישט קיין שייכות מיט שכל, ס'איז נישט קיין פארשטענדליכע זאך, ס'איז נישט קיין מציאות וואס, אזוי גייט עס, א מענטש ווען ער ווערט עלטער דארף ער טרעפן א מיידל, און מען זוכט, און בדרך הטבע שטימט עס, דער בחור מיט יענעם מיידל שטימען, די משפחות שטימען, אלץ שטימט, מאכט מען א לחיים, און מען לעבט, און מען האט קינדער, און ס'גייט, ניין ס'נישט דא אזא מציאות, על פי טבע דארף די מציאות, א איש מיט א אישה, זיך קיינמאל נישט קענען אויסארבעטן, ס'איז א זאך וואס איז מנוגד אינגאנצן, ס'איז צוויי הפכים, ס'איז צוויי אנדערע מינע opposites אינגאנצן, דאס דארף קיינמאל נישט שטימען, דער רבונו של עולם כביכול אליינס למעלה מדרך הטבע טרעפט צו א שידוך פאר יעדן איינעם, ער טרעפט צו די משפחה מיט די משפחה, די חתן מיט די כלה, די מחותנים, דאס איז א זאך וואס דער רבונו של עולם אליינס האט נישט קיין שום הסבר על פי טבע. און די מטרוניתא קען דאס נישט אראפשלינגען, זי זאגט פארוואס זאגסטו אזוי? פארוואס זאל עס נישט זיין א חלק פון די נאטור? א מענטש איז הונגעריג גייט ער עסן, א מענטש איז מיד גייט ער שלאפן, א מענטש קומט אין די יארן טרעפט ער א גוטן שידוך און מען לעבט זיך צוזאמען. האט זי כופר געווען אין דעם חלק, זי האט געזאגט ניין ניין ניין, שידוכים איז אויך עפעס וואס ארבעט נאטירליך, אוודאי דער רבונו של עולם איז פון אויבן, ער איז משגיח די גאנצע זאך, אבער עס איז נישט דער אייבערשטער באשאפט. האט זי באוויזן צו מאכן טויזענט שידוכים יענע נאכט, האט דער אייבערשטער איר געוויזן, זאלסטו וויסן אפילו קיין איין שידוך עט יעצט נישט קלאפן, קיין איינס נישט! וואס כאטש פופציג זעכציג? גארנישט! אויב גלייבסטו נישט אין די זאך, פשט איז דו ביסט צוגעגאנגען לכתחילה אז ס'דא, איך גיי יעצט מאכן שידוכים בדרך הטבע, ס'מוז נישט, איך קען מיך פארשטעלן, איך ווייס, איך נעם נישט קיין אחריות וואס איך זאג יעצט, אבער איך קען מיך פארשטעלן אז די מטרוניתא האט נישט ממש געקלעבט. זי האט דאך געדארפט ווייזן פאר רבי יוסי בן חלפתא צומארגנס, געב א קוק, איך האב אליין צוזאמגעשטעלט טויזענט שידוכים. גלייב איך אז זי האט אריינגעלייגט אביסל מחשבה וועמען מיט וועמען זי שטעלט צאם, זי האט נישט געמאכט קיין גורל, ווייל זי וויל דאך ס'זאל קלאפן, יא? זי האט דאך געזוכט אז ס'זאל יא קלאפן. האט זי סתם געשטעלט גאנץ מיט שכל, די עבד מיט יענע שפחה, יא, ס'שטימט, יא, זיי צוויי שטימען. יענע עבד, יא, איך מיין דאס איז ממש יא, זיין נאטור מיט אירע תכונות, ס'גייט צוזאמען. זי האט אריינגעלייגט אביסל כוחות, יא. אלעס האט געפלאצט. פארוואס? ווייל שידוכים איז נאר א זאך וואס באלאנגט צום הייליגן באשעפער. ס'האט נישט קיין שייכות מיטן טבע, די גאנצע מציאות פון א שידוך איז נישט קיין זאך וואס באלאנגט אין טבע. רבי יוסי בחלפתא זאגט פאר די מטרוניתא צו וויסן, אלעס איז פונעם אייבערשטן, יעדע ריר אין די וועלט איז פונעם אייבערשטן, זיווגים איז אסאך טיפער פון דעם, ס'איז נישט נאר ס'איז פונעם אייבערשטן, ס'איז כביכול די אייבערשטער אליינס איז מזווג די זיווגים, און זאלסטו וויסן אז וואס מער דו וועסט מיינען אז זיווגים האט צו טון מיט טבע, ס'האט צו טון מיט דיין דעה, מיט דיין פארשטאנד, אזויפיל האסטו א recipe אז די זאך זאל קראכן, ס'זאל נישט ווערן, וואס מער דו וועסט זיך איבערגעבן אינגאנצן צו הנהגת השם יתברך, וואס מער דו וועסט פארשטיין שידוכים האט נישט מיט מיר, שידוכים איז א זאך וואס דער רבונו של עולם אליינס שטעלט צאם, אזוי האסטו מער טשאנסן אז די שידוך זאל זיך נישט ענדיגן ווי ביי די מטרוניתא אינדערהיים יענע נאכט. מען זאגט א ווערטל, איך האב עס שוין לעצטנס אסאך מאל מפרסם געווען, די ווערטל גייט אז ס'איז געווען א משגיח האט גערעדט אין ישיבה, האט ער גערעדט וועגן, האט גערעדט צו די בחורים אז מען דארף זען צו העלפן שידוכים, מען דארף זען אז אמאל איינער פרעגט דיך אויף א צווייטן בחור, זאלסטו נאר געבן גוטע גריסן, און ער זאגט אזוי אויף זיך אליינס, איך קען מעיד זיין אויף זיך, איך בין שוין ברוך השם אכצן יאר א משגיח אין די ישיבה, איך האב קיין איין שידוך נישט געשטערט, נישט קיין איין שידוך, געבט א שריי ארויס א בחור דארטן אויף קולי קולות, אנטשולדיגט משגיח, אנטשולדיגט פארן אזוי שרייען ברבים, מיין שידוך האסטו צושטערט! און אלע קוקן וואו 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 וואו. יא, איך קען פארציילן, שרייט דער בחור, זאגט דער משגיח, קענסט פארציילן, געזונטערהייט, די מעשה הייבט זיך נישט אן, קענסט עס פארציילן, זאגט ער, נו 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 נו, ביסט זיכער? זאגט ער, יא, נו. און דער בחור הייבט אן פארציילן, מען האט מיך אנגעטראגן א שידוך, ס'איז געווען די בעסטע אין די וועלט, די שדכנים, דריי שדכנים זענען געווען אריינגעמישט אין דעם, ס'האט געקלאפט, איך בין געפארן אויף בעלגיע צו די שידוך, וואס רעדסטו, ביז מ'האט מיך ארלעדיגט א פאספארט, ביז מ'האט ארלעדיגט א ticket, ביז כ'האב מיך געזען אויפן plane, כ'בין שוין אנגעקומען קיין בעלגיע, כ'האב מיך פאר צוויי טעג אין בעלגיע נאך געדארפט באהאלטן ווייל ס'איז נאכנישט געווען אינגאנצן זיכער, כ'האב געדארפט צוריקקומען פון ערגעץ, בקיצור ביינאכט מ'האט זיך געטראפן, און שפעטער האט מען מחליט געווען אז מ'גייט ביינאכט ברעכן טעלער, מ'גייט מאכן לחיים. איך בין שוין געווען אויפן וועג צו איר אינדערהיים, מיר געווען אויפן וועג צו די לחיים, מ'האט שוין געהאט ארויפגעגאנגען די טרעפ, מ'האט שוין כמעט געקלאפט אויפן טיר, דער משגיח דא גיבט א קלאפ אויף מיין אקסל, ער זאגט מיר, חיים שייע, חיים שייע, שטיי אויף, זמן קרישמע, זמן קרישמע, זמן קרישמע, שטיי אויף! רופט זיך אן דער משגיח, חיים שייעלע טייערע, זאלסט מיר דאנקן אז איך האב דיר געגעבן א קלאפ דעמאלטס, ווייל ווען איך לאז דיר שלאפן מסתמא ענדיגט זיך עס נישט גוט, ס'ענדיגט זיך מיט א גימל טית צום סוף, דו הערסט? כ'האב מזל איך האב דיר. פיין, ס'איז א שיינע ווערטל, אבער רבותי, ווערטלעך בדרך כלל האבן א שטיקל אמת אין דעם. ס'איז דא שידוכים וואס ווערט אנגערופן חלומות, חלומות שידוכים, מען חלומ'ט שידוכים, מען האט חלומות מיט וועמען איך גיי חתונה האבן. זאלסטו וויסן, די חלומות איז דא איין עצה, דיך צו געבן א וועק אויף, האלא האלא האלא, וועק דיך אויף פון דעם חלום, ווייל די חלום קען זיך ענדיגן נישט גוט. דאס איז נישט פאר דיר, דאס איז דיין חלום אז ס'איז גוט. וועק דיך אויף, דער חלום, ס'איז דו חלומסט, דאס איז נישט געמאכט פאר דיר, מאן יימר אז דאס איז די בעסטע, ווער זאגט אז ס'איז פאר דיר די בעסטע שידוך? עט איינער פרעגן נו, איז וויאזוי קען איך וויסן ווען א שידוך איז יא פאר מיר? איך ווייס דאך נישט, ווען איז עס? רבותי, ווען ס'קומט די צייט אז א שידוך דארף ווערן, שפירט א מענטש ווי ער ווערט אריינגעשטופט אין א געוויסע שידוך, ער ווערט אריינגעשטופט, ער זעט מ'הייבט אן רעדן פון דעם, ער זעט ער זעט ס'הייבט זיך אן קאכן, דער רבונו של עולם הייבט דיך אן אריינשטופן א זאך, און דא ווערט א מורא'דיגע קאנפליקט אין א מענטש, דער מענטש הייבט אן טראכטן, איך וויל נישט דאס, אבער איך זע ס'פארט אויף יענעם ריכטונג, און דא הייבט זיך אן די שאלה אין דעם מענטש אליינס, דו גייסט נאכגיין וואס? דו גייסט נאכגיין וואס דו ווילסט? וואס דו חלומ'סט? אדער דו גייסט נאכגיין דעם וועג וויאזוי דער רבונו של עולם פירט דיך יעצט אריין. דא הייבט זיך אן די שאלה, וואס טוסטו? ווען דו זעסט דער רבונו של עולם פירט דיך, און מען זעט עס, מען הייבט אן זען די זאך פארט, יענע צד רעדט שוין פון דעם, דו רעדסט פון דעם, מען הייבט אן מברר זיין איינער פון צווייטן, א שדכן הייבט עס אן צושטופן, דו זעסט ס'הייבט אן פארן, לאזט זיך פירן פונעם הייליגן באשעפער, אדער דו הייבסט אן בונטעווען, ניין ניין ניין, פאסט נישט פאר מיר, פאסט נישט, ס'איז נישט די משפחה וואס איך דארף האבן, ס'איז נישט דאס, פארוואס? איך האב געהאט גרויסע חלומות און איך זע די חלום קומט נישט דארטן אן. ווען דו הייבסט אן זען אז א זאך פארט אויף א געוויסע ריכטונג און דו זעסט ווי דער רבונו של עולם רוקט דיך דאס אריין, דער אייבערשטער רעדט צו דיר יעצט, דער רבונו של עולם רעדט! וואס האסטו געמיינט, דער רבונו של עולם וועט קומען מיט א בת קול דיך זאגן הויעך ווערטער? דו זעסט ווי די זאכן ארום און ארום הייבן אן פארן, דאס מיינט דער רבונו של עולם רעדט צו דיר. איך מיין, רבותי, אויב וויל מען טרעפן א שידוך וואס איז אמאל געווען אין די היסטאריע, וואס די מחותנים שטימען אזוי נישט, איך מיין ס'קען נישט זיין שטערקער ווי אט דעם ערשטן שידוך אין די תורה וואס דאס איז אין היינטיגע פרשה פרשת חיי שרה, די הייליגע צדיק כבוד קדושת רבי אברהם אבינו האט חתונה מיט בתואל, חברה ס'איז נישט דא ערגער פון דעם, די מחותנים אברהם אבינו מיט בתואל. אונז הייבן נישט אן משיג זיין וואס א low-life בתואל איז, און אוודאי און אוודאי בן בנו של קל וחומר הייבן און אונז קיינמאל נישט קענען משיג זיין די קדושה פון אברהם אבינו, יא דאס איז צוויי הפכים, רבונו דעלמא כולא, לבן הארמי, דו כאפסט ווער איז איר ברודער ווער איז רבקה'ס ברודער? לבן דער פאפער, לבן הארמי פשט איז מ'האט אים גערופן ארמי אין זיין געגנט אויכעט, יא דאס הייסט זיינע געגנט די אלע ביליגע שמוציגע אראבער וואס האבן דארטן געוואוינט ארום אים האבן געוויסט אז ער איז א bluffer. וואס איז א פאפער? בקיצור דאס איז א משפחה, וואו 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 דאס איז א משפחה, און אברהם מיט בתואל דארפן זיך דא משדך זיין, און אברהם אבינו זאגט פאר אליעזר, ס'איז געקומען די צייט, מען דארף טון א שידוך, מען דארף טון השתדלות, אוודאי יא, עס צאמפאקן, ער האט אים געגעבן א שטר אז אלע כסף וזהב גייט אריבער, גיי פאר אהין און זוך און הייב דיך אן אריינלייגן אין דעם שידוך. אבער די סעקונדע וואס אליעזר הייבט אן פרעגן קשיות, ווער זאגט, הייבט אן ווערן סקעפטיש, אולי לא תאבה האשה, אפשר וועט זי נישט וועלן גיין, ווי נאר דער הייבט אן זאגן אולי לא תאבה, וואס זאגט אברהם אבינו צו אליעזר? אה דו הייבסט פרעגן אולי לא תאבה, אפשר נישט, וועל איך דיר זאגן, ס'דא א פשוט'ע תשובה אויף דעם, השם אשר התהלכתי לפניו, ישלח מלאכו איתך והצליח דרכך. דער אייבערשטער וואס התהלכתי לפניו, וואס טייטש התהלכתי לפניו? איך לאז מיך פירן פון אים, יא, איינער שטייט פון אונטן און ער שטופט דיך, גיי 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 גיי, יא, דאס הייסט ער שטייט אונטער דיר, ער שטופט דיך, דו גייסט פארנט פון יענעם, און וואס טוסטו? דו לאזט זיך פירן. וואס טייטש השם אשר התהלכתי לפניו? דער הייליגער באשעפער וואס איך גיי פארנט פון אים, דאס מיינט איך לאז מיך פירן פון אים, דער רבונו של עולם ווייזט מיך א וועג פון די טאג וואס איך בין געבוירן געווארן, ער האט מיך נאכנישט פארלאזט, מיט אלע נסיונות וואס איך בין אריבער, ער ווייזט מיר א וועג, ער, וואס וועט ער טון? הצליח דרכך, ער וועט שוין מצליח זיין דעם וועג, דו האסט פלוצלינג געזען אז דער וועג פארט, ער זעט ס'האט זיך דא עפעס געעפנט א טיר, מען רעדט עס, ס'גייט, ס'פארט, נו וואס געשענט? אליעזר פלוצלינג באמערקט אז נישט נאר נישט נאר אז די וועג איז אפן פאר אים, קפצה לו הארץ, ס'איז געווען א קפיצת הארץ, דער וועג פלוצלינג שפרינגט צו צו אים, ער זעט ווי זאכן גייען אויף דעם ריכטונג, ער טרעפט שפעטער רבקה, ער מאכט זיך א סימן, ווער העט זיין די מיידל וואס העט טון חסד, ווייל מידות דארף איך יא האבן, מידות יא רבותי, מידות יא, א שידוך דארף מען זיכער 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 קוקן אויף מידות, אבער נאר מידות, איך דארף נישט מער, זאל עס זיין בתואל, ס'איז מיר בסדר, ס'איז נישט קיין נפקא מינה ווער די מחותן דא. איך דארף א בעלת מידות. זי איז א בעלת מידות, געגאנגען. ווי נאר ער האט דאס באמערקט, קומט ער שנעל צו זיי אהיים, און ער הייבט אן פארציילן די גאנצע מעשה, און ער איז מורא'דיג שטארק מדגיש רבותי, די אלע ניסים וויאזוי דער אייבערשטער פירט אים אריין. יא, לעזער רעדט ממש נישט ווי א שדכן. ער וואלט געדארפט קומען און זאגן אז ער זעט די נאטורן פון די מיידל מיט די נאטורן פון דעם בחור זענען זייער פאסיג. נו, לאמיר רעדן וועגן די זיידעס, ווער איז געווען ענקערע זיידעס? אה, זיי קומען זיך צאם, זיך בעצם cousins. ניין בכלל נישט, לעזער איז מסביר פאר לבן און בתואל, ער זיצט ביי די גראביאנעס אינדערהיים, שמוציגע מענטשן, אנגעלייגט מיט עבודה זרות, אבער לעזער קומט פון אברהם'ס שטוב און ער הייבט אן רעדן א שפראך, הייבט אן אריינשיינען אין זיי די אמת'קייט, די קלארקייט ווי אזוי א שידוך ווערט אויסגעארבעט. א שידוך ארבעט ווען איך זע איך ווער אריינגעפירט אין א זאך, איך זע די רבונו של עולם מאכט מיר א קפיצת הארץ, איך זע די סימנים ארבעטן, ער האט עס אזוי קלאר געזאגט אז פלוצלינג ויען לבן ובתואל, פלוצלינג זיי צוויי, דער לבן און בתואל הייבן אן זאגן אונז זעמיר דארפן טון דעם שידוך פאר איין פשוטע סיבה, זיי זאגן נישט קיין שום סיבה חוץ פון מהשם יצא הדבר, פששש, פון די אייבערשטער גייט עס, ווי אלע מפרשים זענען מסביר, אונז הערן די סימנים וואס דו פארציילסט זעט מען אז די רבונו של עולם איז דא אריינגעמישט, נו, לא נוכל דבר אליך רע או טוב, אונז זאל מיר שוין נישט קענען רעדן די שפראך פון רע או טוב, ס'איז שלעכט אדער ס'איז גוט, יא וואס איז רע או טוב? רע או טוב איז א לשון פון סקעפטישקייט, יא, ניין, רע, טוב, ס'איז יא גוט, ס'איז נישט גוט, און געטס א קוק וואס די נעקסטע ווערטער וואס זיי זאגן שוין, הנה רבקה לפניך קח ולך, ותהי אישה לבן אדונך כאשר דיבר השם! Wow! ווען איז געווען דיבר השם? ווען האט דער אייבערשטער געזאגט א דיבור אז רבקה מוז חתונה מיט יצחק? ס'איז געווארן אזוי קלאר ביי זיי, ווען דו זעסט זאכן ארום דיר הייבן אן פארן, ווען דו זעסט דו ווערסט אריינגעשטופט צו די זאך, זאלסטו זיין קלאר ס'איז דיבר השם, דער אייבערשטער רעדט יעצט, שטער עס נישט, צעווארף עס נישט. נו, אבער בתואל מיט לבן זענען דאך נישט די גרויסע צדיקים, מען האלט טאקע נאכן שידוך, אבער זיי הייבן אן שפעטער אנהייבן, מען הייבט אן פעניען, אה, okay, בסדר, מען האט זיך שוין געטראפן, מען האט שוין געמאכט דעם שידוך, דא א גאנצע שאלה צו דעמאלטס איז שוין געווען די קידושין אדער נישט, צו ערשט יצחק האט שפעטער מקדש געווען, ווי ס'איז נאר, זיי הייבן אן, הייבן אן עפעס א נייע סארט ניגון צום סוף, זיי זאגן, תשב הנערה אתנו, אפשר זאל זי אביסל זיצן נאך דא, ס'איז גוט, וואס זאגט, וואס זאגט לעזער צוריק, אל תאחרי אותי, טו מיר א טובה, פארשפעטיג נישט די שידוך מער. דו ווייסט פארוואס? ווייל והשם הצליח דרכי, ווייל דו זעסט אז דער אייבערשטער איז מצליח דעם וועג, אז דו זעסט אז דער רבונו של עולם פירט דיך, פארשפעטיג עס נישט, פארזוים עס נישט, ס'פארט, פאר ווייטער, הייב נישט אן מיט די מעשות, נו, לאמיר עס לאזן, לאמיר זען וואס וועט זיין, די אלצעס תירוצים פון ארויסבעקן פון דער זאך צום סוף, טו דאס נישט, גיי ווייטער. ס'איז נישט דא קיין שטערקערע פסוק אין די תורה ארויסצוברענגען אז א שידוך קומט פונעם הייליגן באשעפער ווי טאקע דא ביי דעם אינטערעסאנטע אבסורדע שידוך פון אברהם מיט בתואל, אויב זעה איך אז דאס פארט וועט יעדע איינער מסכים זיין אט אפילו די גרעסטע גוי, אט אפילו די מטרוניתא פארשטיין מהשם יצא הדבר, דאס איז די זאך און דארטן דארף מען ארבעטן.